Bwega nontubakanya ka mwathani ampete na kwa ugwe ikinatumba kugana rutatu rwa mwathani rwarumbika irinya na rwika irinya kwa mbere tutiatho mutatu rwa ngai na twarijana mwathani akumba gututethia kware nogo winja wigitandene we safari nerori inkwe natumba kuromba na tucokeria mwathani nkatho nontubake wa kioturo katurombe. Mwathani wetu na Murungu wetu watura Kenya na Kenya itochokeria nkatho twaukumia na wotea rietoro yaku ibwega ntuba kiao giaku otugi bwaku no thongi bwaku Jesu wetu nema koteka twithithiretie kwithwa twi moyo ntukweje narua ende kiao ne giaku Jesu nututharimite kiao ne giaku Jesu nutwete ntukwenge enjaga enarua ewe gichitho gietu ewe gituge gietu ewe mwathani twikete majega rietoro yaku ro kumwa rigatewo tukuna muthenya ibwa ntubakanya ka otwa na raithiria beto onara bare Jesu wetu mwega bere tandene baje tuko bwega be discouraged in one way or another Murungu wetu mwega tugeta kwa tuturo waku kirebo twaromba ngai waikumithie ibwega Jesu ntubaki tukathoma reka kegurwe ndene nkoro cietu mathoneri yetu nikena rojo rwetu rwithirwa rukari bwega tukia nkuma na nkatho wigitene kionene na Yesu Kristo twaromba na gwitikia muthikeria wakwe nkondo kwira kwe Murungu orotukaragia ke Murungu orotwendete ke Murungu orompendete honi ke Murungu orokwendete ogwe na ke jonde yaya karika kere baotwe mwathani nethero ije nethero ategerete ntukweje narua ndenda kwari mantu jaria burabo tembekana kere muntu ibombekana kere Murungu ntekomea no Murungu antomete kere wa narua no ntoma mantu jaria ukurukira ende mwathani antomete na antomwa yeje burabo tembekana kere muntu ibombekana kere Murungu oba kwethwa no gete ntere cionthe mantu jonde jarema na no kwigwa no kinyete muthiejo waku no kwa tiongo wakarika kwe report you maera no kona shware this is the end of my life na ke mantu jakarika okona shware I will not make it again in this life lakini yo gwekira inya na rutoro mwathani rora rogotwa weregero barojo na nke utegera mandeko ke antomara bandiki bibiriane ba korokere mantu ja momu ba koroke mantu bomba ba koro mantu ja batengo ba guitevia iba na mbesha for example mwe krojo wa theketena kamiaka minge ekomina ere athia all the solution na mantu ja ringo ba kuithitheria lakini akinyera muthia na yakomenya atire it's only God imurungu wake wenka omba kombaria na karma ya ukorokira ndenda tutakere Joana ekomina mwe John 11 nkatho mistare mekai ikenda mwathani omba kwara na bahotwe John 11 mustare jwa mbere na mwankajwa ara mwathani ampombithia komba tuna ogwe riuga thina gichonko. Now a man named Lazarus was sick. He was from Bethany, the village of Mary and her sister Martha. Verse 2, this Mary, or verse 3, so the sister sent a word to Jesus, Lord, the one you love is sick. Let's go to verse that 8. Jesus, once more deeply moved, came to the tomb. It was covered with a stone laid across the tomb. Jesus said, verse 39, take away the stone, he said. But the Lord said, Mother, the sister to the dead man, by this time there is a bad odor for he has been there for 4 days. Muthikeria Zoto ambeya kudo manarua. Rambe kugana ikwa na moshoro mwe. Ora no shoro bona na mono. Kere Jesu neta warasaru.
Lazarus nari mushore o mune mono wa Jesu. Ebina turatere, a man named Lazarus was sick. Munto utarasaro ari mushoro Jesu na jetue. Na vaturi dena erea Jesu enda wikumida kereo. Ke mantu jatu karekaira endo beto. No call as if the end ekinya mudejo aku. Ende ndendo kuonia mantu cha makai. Biblia ruga na moshoyo Jesu Lazaro na ajerue. Tiakuga Jesu ateareo akiajua. Na nukuona rongina ibakumatuka ke Jesu ba mwera tere moshore waku ibakwe momanyithia moshore waku Lazaro na ajetue. Na morimo na rwakai na imoshore waku. Ingwetike na mamuthikeria wakwa na moshore waku aigagwa onto bora okorokera nagari ocho alternative ira gotethia nio nagari ocho alternative ira gacho achore bange bara bakwije ikena makurungama na ogwe imantu jara okorokera na ikyo kuona arongi na ba Jesu bara salas ibetekere we ke Jesu mweratere moshore waku oeta Lazaro na ajetwe muthikeria ntukweja narua. Maybe in one way or another, kemanto okorokerete na shore bandegoreje imwanya na moshora yoeta wa Jesu. Ande yokorikitheria tere nkorone yaku, pora botombekana kere munto, ibombekana kere morungu. Pora botombekana kere achore, morungu na bombaga. Biblia ruga na rongi na barasalas. Beta kere Jesu non tuiba no chore bo akue. Amwera tere ate moshore waku na ajetwe te moshore wa tutu twinde I moshore waku na ajetwe orogwetwa Lazarus. David eruga Jesu arathiria ntuko inge atereta ntora era. Ndathoma verse 11 came anton kuona jara Jesu endaga ikenda mbajwa eje mothiene orogwete ate ne manto mwa egonkijera ate Lazaro na ajetwe ende bwera tere borarongi na barasalas nde bwera tere mbajwa eje ni agokumithia mwathani kento kira bije endwa kote mbajwa ithere bui mbaja chionde china rwakai mbaja chionde china expense ekugura ndawa egweta chibitare egotwa madaktari ote mbajwa ithere okumithia murungu etegera eugate mbajwa eje ni okumithia murungu ke mantu aria nyume mantu ja jonde ikenda yeja koje no koje ontaru atere na mbajwa eje era sa otege ko ende kedere koje ikenda rietora mwathani le kumithwa ke mantu mpande kitiaja makai tani ngatogana ogwe kokonie mantu ya momo tara antobande goro bakorokageira nema Lazaro akwajwa nema Jesu okinyerwa ne ntomwa ende no karakara atereta. Point number 1, kinya okarakarerwa egitarengana kinya mantu jatera egitarengana morungu neja koja kinyaneria. Ei point yempere kinya jakare egitarengana kinya cherera egitarengana morungu neja koja kinyaneria ndejo kwera ntukweja narua etoko maka otere to materu jangana jara chondo tora weterete nara otora medene egwetera wena rwakai na ina challenges no koria no gantedia mwabe no ntedia nkwera tere ona kinyago chererete morungu oku atechererwa morungu oku akorikana akeja Biblia iba nadire ntuko ingi ate akinya ndekwera kinyago atera kwe morungu orikana babe bawe muthikeria wakwa ntukweja narua nteko meimbi okorokera membija morimo jo cancer you twije all of us. It is a danger sickness imbajwa ere ogwati re muntu agwatorogono ate okugwatu morimo jo nyimba na no kuona actually na ma joji muthejo wakwa ndejo kwera ate kotege nto keremaga morungu narua neno koje bom pastor mwe urai na cancer na kanse mudanke gitare raja neta kemo Nairobi ene narwa to no koje morungu na muiteto gwati ne bakwanza akorika kodimwa wene cancer free non to boy
kotonto bore maga morungu chau chondo kwa yakite mutheju waku chau chondo kwa je so much painful nde morungu antumeta kere ogombe jankwera atere kotebu bore maga morungu no bore miashore no bore mekedhomo no bore membesha enda kwera atere kere morungu re manto jonde ijombekanaga nama muthikeria wakwa kotegento kere maga morungu weto nombaga byato komba njara yabone kinya na njara muntu ete kinya na ye manto ya muntu de atomba kodivya na ye rambeshi tomba kodivya non to boy kote manto jomba korema morungu ito kuona mbajwa erasaru aruga tere na mbajwa je te kora te kuo ne okumidia rieto la morungu ito kuona nyuma au rasaru ago kwa na kodikwa ne ate kwando twera kai kwando twera ate kera tona ge kueta kere ba otwe ketera ge kueta mberengai ancho kere kaire kera ge kueta kere ba otwe ketera ge kueta mbere morungu non to ba endwa iojo kuga morungu kwa Yesu kwa tere namba juewe namba juewe eje ne okumidia morungu to kwa Lazaro okua na anto ba kodhorana ba kuja maombolezi bako banga madhiko bako dhika mto wao nonto nara kwere ende modhiene mwambire Yesu kwa tere na mbajue bwande tere mutanonya kwe mbajue bwande tatinaje tue atenkwere na umambere botoro umaja mbajue jere tege kune okumidia morungu nyata Yesu enda kobera. Point number 3 kendo obera tere bwabe kuraja na ogore muntu bote kuraja na onde morungu kwa ntu kweja na rwadhikeria bondhikerete bwabe kuraja na muntu bote kuraja na morungu nonto bwae bora bobo kere morungu kere muntu tebo womo kere morungu. Point number 4 ito kwana arong ina bakoleka kwero antomo eji iba hanere ne kena beta kotuteria motanongina ora wa wajetwe ende amabo batarigererie Lazaro omba konoka kana omba gukua na tankwendo kwera muthikira point enge ankwendo kwera tere ge kweberua kere metho ja muntu ende gitereberua kere morungu kana mbuge ojo na njirerenge modia ja muntu teju modia morungu kege tombekana imuntu ikiombekana imorungu naro tomba kodivya morungu na thithagia naro tomba chokeria morungu na gokeragia naro tomba kwigarurira manto morungu na kugarurira manto jara modikeria ntoko meimbio korokera ende mwathani antomete rokerwa narua iogora Lazaro rankwigwa mwathani akiareria no kwera atere oregaruko ko igo morimo oregaruko ko no gantethia no twete mbesa every corner no lete loans ikanomba weta treatment no yete iya and there ikanomba witethia morungu antomete kero wankwera atere ewe Lazaro kere okorokera igyo kumya morungu kweno koje morungu akareta. In other words, where there is no testimony, God gives a testimony. Ala ote na okoje mwana na jana okoje kana njerere ngenkwere otomba koge okoje otekoroketa mwankine otomba koge okoje otekorota kigerione otomba koge okoje otonete nama aja imorungu onchokia na geto migeke mwathanyonka motorera moshoro Lazaro na ajetwe mbajwe Lazaro tege kuo ne okumithia rieto ria morungu ndaja komenya terentu kweja na arua hendwa kinya morungu ato twendete nenda gwikumithia ke mathere ya tokorokera nenda gwikumithia ke ndwaka ya tokorokera nenda gwikumithia ke challenges ya tokorokera nenda gwikumithia na atoregi nenda gwikumithia na atwagete hope dejo kwera muthikeria antukweja narua oka kwankoro bravo omokere muntu tebo omokere ngai morungu atu nombaga jonde no ya muremaga atwalo mandegoro biblia rugatere na egitare okinya Yesu agochero atereja Lazaro agokua na thikerwe na thikerwe imbio ogwa thikete mwanka narua imbio ogwa wagete hope mwanka narua
mwathani ontoma kere wonkwera atere, even though you are barren, kinya kera no thikete kwena Murungu orioke abiato thikete. Sometimes itodika weregero bwetu, itodika kiato kwerege tukathithia no to yato atimanajo jo Lazaro alientu kwa nyingi Jesu alientu kwa nyingi atakuoria muchore wawe na muchore akua na muchore tojo anto bakothurana bakothithia bakothia bari preparations na bakothika Lazaro na ilio Jesu akweja ekanyuma ndejo kwira atiri muthikiria muntu no achererwe mbesha no ichererwe ende Murungu okwato maguchererwa arokona kwe muthia imwamberio na Murungu waku arokona botiombekana bokombekana ndene ya Kristo ankonenkere megue ena eretomaga Jesu ethro ara kwenagwe. Number 1, biberuga Lazaro ari muchoreo Jesu kwa number 1 ikenda Murungu akorikana kejara okorokera no mwanka kwethura kwena ocore no core bonkwareria no core bawonokio no core bakomenyana nwe no core kuigwathania nwe ojote makoringa thimo otekerete credit kwena credit kya kerundo mutheruka kuwathana Kristo ikana kotha kwena communication no ntaruga ate Lazaro mucore wa Jesu na ajetwe. This tells me at inyo dene challenge bunka akare mucore waku iyo rescue you aga ko rescue aga kokora manto ya okorokera ke manto ntega bibiriene. For example mwekoro ojo ontore nain ara kana kamwake na Jesu ariongete ntora era na iba kamata mwana ke wenka omweko ojo ntigwa bete komodika na biblia riwa bakorokete tauniera nkoro Jesu rona mwekoro dejo kwera tere ke Murungu ana yato korga ya nkoro ya tumba kwera muntu andegoro eje Murungu nona yato ka ya nkoro biblia riwa tere nara ingidwa nkoro newe araringithia ketha ara tambro kianjara araringithia kethandoko ara mutano kera ara mochokia kerengina. Biblia yuga na baraba wate kethandoko baraligara ni atagwakara nojo base mulego wate na bawate ke kiroria kaya karika na babe bao kala babe bawe muthikeria wakwa ogaikinya muthia Murungu ate okinyithete muthia ogashiagera Murungu ate kwagerete ogashingera Murungu ate akwingera dendo kwera atere it is not finished but avira mwanka mwathani abuthiriarewe nonto biblia etwera atere akojo Lazaro akothikwa na akweja mwarongino mona umarere neto ina nkoro itwe ya kodudurukanga na mwera atere no la chererwe na no turachererwe na la kwere na tomuthika mwaronginonge umanyuma na ntundure are na bonyombera ume bathingatete no tibona baba kabeta kwithikera kabeta korera kabulina kamotanongina kabeta kothiria ekero kiao ende jo kwera atere onare Jesu ejete kere achore batomba utethia tega baba are na bonyomba bonde. Nobody could help them. Nobody could bring Lazaro back to life again. Lakini no kuona atere ora bale ora bomberi bakumagara batimana Jesu Jesu ebori atere inabo mwekete pomwekete na morongira gachokia ha to mwekete na ntukoinya na ituje na amantu kwenya nyama ya kantu kwenya kenukaga kwena murukejo kumaku na otekwena tununkana tuithikirete tegara Jesu rago chokia ebera rugoreni oni ndenkrokia munko yoko maku oni ndenkrokia ya karekete oni denkrokia pura ndabwere nkabo thithia narika nari ukabaske ora gatere ugante abwerere ugante abwerere yabweje kumbera re ugante abwerere
gikuo kia Lazaro mbajo ya Lazaro re ne kureta Murungu okumio ne kumuchokeria nkatho ne kumura ni bwega kimantu jejaga jekeje ikirutani gekenene no kona shware this is the end of my life ndajo kwira atire Murungu atithiranite nagwe ukaithiria tegero abakuthithia be mwira atire itu aja uju kwina murukejo kouma kwina murukejo kouma akwano kwa point yenge ndoga point mbere ithori ucore na Murungu point ya ijere okorerwa ke Murungu okurio no ntwarong na ba mutanojo ibari kane ke Murungu aorio ke mochoro krokete achore bange ke munene krokete na bange ikat bede ke Yesu no nto ibari kanire. Number 3 likanaga keba ombaga korokia mbeza siaku korokia mathomo yaku korokia achore baku mwire bwajana chigwatithanie na wega bwawe pobotomba kwithekeka chigwatithanie na wega bwawe pobotomba kwithekeka ke ao ithurore muthikerio ntukwe narua no tithikeke imantu jajo karikekere go tithikeke ke mantu karika kere ogwe mwathani akureta gintu kikinene. For example iturathika moge yorogeaga ndene Kenya na ithia Kenya mba kuonekana na ingwete kimya kikionde kamera ragera mutino na rekia kunoka tewenkake ke baba inge bakwire eteka ndene kuringiro kwawe mwanka thirikari ongwa mwanka nene bongwa bamenya atire ke wora turete territory riega na natio na twite tukathikire nabo na nakwenda kwira deria wa muchoro Jesu nejaga narabanga batomba kweja no ndikaza myo kuona atire akweja kuona kaburine aruga rugorani ngakinya batomba okinya nkomeria jana batomba komeria ndejo kwa na Murungu komeria chau jondo ina jon korone chau jondo kwando mwera tia koruz hope no tuna tunyero munda ode mundo gata jue goro tia koruz hope no tunora era baroga na wero te jango gena kaere tia koruz hope no to marriage na breakere tia koruz hope no to dukane ra direre tia koruz hope no to kwera kugia mwana ore mwa tia koruz hope no to kwerwa aja te kwenu ndejo kwera tere kwe Murungu hombaga jaranto bande batomba komba kwe Murungu chokagia biranto bande batomba chokia ke Murungu kinyaga narabanga batomba kinya ote amonu ko yo antu kwenya na koronga mau akaugate rugoreni morongina mwerare ntu kwenya ito na yo kunga rugoreni nonto boy kwe Murungu okinyaga ndigo gochokeria kaire nonto ke wonko na kera methori haurio woto kuma yango korokera hoto kuma yandererwe cibitare ho mandero inda gitare hoto kuma muthejo akwajo karinande ndejo kwera tere kwe Murungu okinyaga naranto bande batombo kinya kwe Murungu okinyara mbeshi itombo kinya kwe Murungu okinyaga na kethomo gotombo kinya kwe Murungu okinyara chora batombo kinya na Murungu ojo ntukwaja narwa nkora terete kenda kinya na rokinyeta muthejo waku ikenda kinya na okinyete kuthira mweregero rwaku no to kwe Murungu okinyaga na mndo datombo kinya na korekia mbere koreka korugorwa aruga Lazaro umagara ochiori atire ibawo barugorere igareu ndejo kwira atire Murungu nathana he commanded athana every iga ndejo kwira ndithume mwathani maiga jonde ijebero turore bwako Murungu nebere miga jonde jajeki ya mathomo jana bako janto benu
lakini ndo mantuko chonde kinya bakwenda kuthia baita no turo bwana beto babenderia drugs na babende bakomando aciari bakarira nonto muciari wona thomithia marika no mamutethia ndejo kwira atire kwe murungu ka command maiga ja ujeberwe na igari kweberwa biblia riuga atire auga Lazaro come out biblia riuga agwa na kajo kwa kane Lazaro umagara come out biblia riuga na Lazaro araumagara arashoka aratha riuga atire muthaureni nguo iu aratha na ruga umagara na wakanyuka kane come out Lazarus ngendo kwa njira ithatu ira mwathani arayana cio. Number 1 naraya na barabe tayari kwarirwa ntokere kairi naragia na barabe tayari kwarirwa ikiatomia arena kajo Lazaro umagara na Lazaro araigwa na nakwete no ntowe na ugete kabere na atege ko Lazaro iyo komya muru ko Lazaro kamami rikana mantuja ja karikite no tujoni kwa gaboro ja karikite riria akitete muthia jwa ministry yawe kana ntomeri yawe na ndi mwendwa akora Lazaro umagara ke pointing nkona yojo aruga muthaureni ntukweja naro muthikeria wonthikirite lekang marungu akothorege mpogo chionde chakira ina mpogo chambajwa mpogo cha discouragement no whether we mwere na jojo but spiritually you are dead no nto muntu atongero into biere kwena inya mwere na kwena inya kerundu no even dene oreo ende mwere na the life and the testimony kuna tomorrow eku nekwete no theki murungu arugate muthaureni Jesu wa muthaureni nguo iu omogete arathaurwa Jesu nathauraga bara baogi bara baumiritwe Jesu na bathauraga na ntukweja narwa lietwa nere Jesu Kristo tora moyo reka Jesu akuthaure ke jonde jara jakuogete omakutha wogi ni challenges cha marriage like today they are full of challenges in marriages even in the church kinya kanisa naitore inyantorene kuna a lot of challenges cha kemirano kuna challenges cha antu betu ba bethi kuna challenges cha economy murungu aruga atere ndi mbite na mpwe nikena ngutethia na ngarwa rugono rwaku mwogere ni nguo ici araogorwa murungu ka kuogore kimpogo cionde iri kuogete. Number 3 naringithagia biria bitomba kurithikitheka kada ikimeroge kiega naringithagia biria bitomba kurithikika na njara cia muntu anchokere kaire naringithagia biria bitomba kuringitheka na njara cia muntu nera tukuona antu aja uju ate Jesu kako muthaureni na kwa kuthaurwa au muthaura Jesu aramunenkana kire antu bao kakemkere arongina na antu baragwerwa kako ndokwira atire Jesu naringithagia na ara muntu ande atomba kuringithia Jesu nakinyaga na muntu ande atomba kinya. Kanko another point ile aja uju then this verse akorekia kuogorwa araogorwa bia bia ya mugwete na nenkano kire antu bao ndenda kwareria mantu jakonie kuogorwa Murungu rera kinyaga akuogora kira kikuogete nendaga kaire gucokerwo kumyo ari Murungu. Lazaro akurekia kuogorwa akunenkanwa kire arongina ingwetekia nama arongina bate amonele kaire bate thikirire kaire kabagwererwe
nontu au ochore bwa Lazaro bocoro wa Murungu na Lazaro bokurigithika. Kiama giki Jesu akarere kuraja ntuku atere inyingi kitiari kiama kia kworua, kiari kiama kia kuriukia. The miracle he was going to work was not a miracle to heal. Te kiama kia kworua, ikiama kia kuriukia. Na kile kiari kiama kia kuriukia, kimanto Jesu endo tuitana aja. Nendo tuitana atere. Nario kaya bia bitiomba koriokwa ikanyoka muntu imbeja cia muntu imaomeja muntu ina notonga ba muntu we nario kagia ndaromba rokyo na muthikeria onthiketo gitane na you are so sick no ajetwe le kamorungu alingithie chunche biu le kamorungu alingithie bo okorokera le kamwathani aikumithie kirimantu cia uginajo Reka mwathani ajagarure nonto bo kumio bwari eto liawe ojora riokirie Lazaro nonto bo kumio bwari eto liawe na nakwera arongina chaje kare ikereto Murungu rekumithwa na nonto kiamantu chaja eja ikena Jesu aikumithia etikire ikukera Lazaro kija ikena Jesu aikumithia. Number 2 bwajaire kiama gya karekere ikenda Jesu onani atere kinya gitara kinya akariokwa mwenye nojo kwe na Jesu akariokia kwe manto kinya kerejo no kona this is what I cannot able to do ni ntomba ko ija buru chajo ntomba wete keria buru ende arongina they received their brother. Iba amokere mutonongina kumambererene. Ndejo kwera ntukweje narua. Kwe Murungu wakinyaniria jajonde we na joturone bwako. Ke Murungu wajagarura jo jonde okurukira. Ekeja kwa na riokiria Lazaro kulinga na maandiko jaja. Kakwa ndo toni atirendwa point ya ithatu. Otebo bomo mbere yawe. Otebo bomo mbere ya Murungu. No jome kiri achore baku. No jome kinyama thogane jaku na kithomone gyaku. No jome kinya kiri anto benu. No jome kinya kwende munayuke namba gweta cibitari. No jome kinya gweta banki yo kero nike namba gwitethia. Ende jatioma mbere ya Murungu. Oteka mwe kuroncho kerere ramba kwamba iria. Awete kathaka miaka 12. Na atumia tonga bawa kila eina burara yabu. Muthe Biblia ruga atere naramatoka nararingithia ketumbe kyangu ciawe. Roteto ro mwathani rwe na inya. Rieto ro mwathani na inya. Kera ketumbe kana kere muntu kiombe kana kere Murungu. And it is my prayer today as I end. Tiga mwathani agarure gonoro we naru. Ekeja kwa na agarure gonoro akora dajeto ni asthma. Eke kwa na agarure gonoro Reverend Kaimenyi. Ora eve akwere cancer. Na motana watu cancer. Ende narua Reverend Kaimenyi akora cancer free. Nonto boy kwe Murungu okinyaga na anto batembo okinya. Kwe Murungu ogarura ja anto batembo kogarura. Naru ndombe Murungu akogwerwa. Naru ndena kugatire we wajetwe receive your healing. Amokera koro waku. Amokera kiama gyaku ntukweja narua. Pauga dhahabu na fedha utena chio. Eri tuna Yesu Kristo okera wete. Muthikeria wakwa. Ndejo kwa tene ntukweja narua. Ntije mbio korokera. Ende Murungu antumethekere ogwe. Kwera atire oya Lazaro ariokere Jesu. Inya ogwe yaku Jesu akaja garura. Ibwaga muthikeria wakwa. Beta Reverend Matthew Mureithi na Jesu mwonoke onkoro yakwa. Imwona thekere mantu cha maingi mono jarathithetie ndigurune eje andambire gutumiria nagarurite baingi norete baingi nokite baingi okay kuthokenda kwarania na oni
and especially in marital challenges. Namba yakwa ni 0721 968615. Ugekotho kenda turomba turi amwe keoni ni free ni 0721 968615. Ankwenda turomba. Mwathani wetu na Murungu wetu mwito chokeria nkatho na takumiria tore yaku. Ibwa na ruoto ni mantuja orothire kiri muchoro waku oroeta rasaru. Ati kinyogo chererwa Jesu nwejere gwita nora muoria nora muriukia. Jesu wakwa o mwega kebainge watuthikirite. Nibo barasaru bana arbo kurokera mantuja momo. Nkobareta kere wa Jesu ikeno kabarikana. Na ikeno kabokeria Jesu wetu. Na yonde bokorokera jetho yo kumya Murungu na yo kumya nkoma. Mwathani wakwa ndarombo kabori abajetwe. Ngokeria njara yakwa thomba yaku. Bamberekithitio narabari. Ndaromba kworwe guru yo toro bwao. Karoni chonde jaba kurokera Jesu. No tubo kumi bari toro yaku. Ibwa ntwandegero yetu Kenya. Ndaromba there na ombani. Ibwa ntba leadership yetu Kenya. Ndaromba victory ndene ekungai by wisdom ikanaba tongeria ndegoro yetu bwega. Ibwa Jesu ntba mero twaria there ndene mero ntogore Murungu there. Kai kumithia Jesu wetu mwega no ntogore Murungu. Baraba ajetu kaire Jesu kaborita na bibi ambajwa no ikumithia mwatha ntogore mwega. Rieto Kristo twaromba na gwitikia. Muthikiria wakwango tigeria au ena ngwekere inya na nkwero gakwa moyo. Ukaithiria Murungu ario nontu baugwe. Burabura mete baubenu butiremete ngai. Burabura mete mbesha butiremete Murungu. Burabura mete madakitari butiremete Murungu. Nkethiria ukojwa muthia chogoria ndare mutana akogwa kiongo kiaringwa na daktari bauga eje tembeka kaire naro tukwaria na ogwe mwana na kurugura metho and I know mwana onga ya kamoria ara ukinya muthia madaktari Murungu atikinyete muthia. The end of people, it's not the end of God. Niko kwa dawe Kenya nkwira atire jau okrokira yakombekana in the name of Jesus. Jesus na kwendete ekakuthi mantu mega agukerie na kuthegeye na garure jonde jara okrokira. Okana kwithokana nani kaire nkethiria na mbekwa ni 0721968615. Bidhandari Equator Deliverance Church, and on Tuesday the vision you can come, we share together, we pray together. Jesus Christo with the Mwadhani akombegana. Ibwega, shalom, God bless you, have a blessed Sunday in Jesus'